Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Leqa na nodrau bula e rua na lewe ni vanua ka vu mai na vakacalaka donumaki ena yakavi edaidai e Togalevu, ena taudaku kei Lami. E vakau mai ki na FBC News na itaba ni gacagaca ni motoka ka draivataka e dua vei rau na leqa ena gauna e coqa kina e dua na keria. E vakadeitaka o Ana Naisoro ena tabana ni ovisa ni mate ga ena gauna e yaco kina na vakacalaka o draiva, ni bera ni qai leqa o pasidia ena gauna e cicivaki tiko kina i valenibula levu e Suva. Se sega tiko ni matata ena gauna oqo na veika me baleta na vakacalaka. Sa lutu na iwiliwili ni wekada era laki vakaruru ki na veivanua eso e vakarautaki me idrodro. Ena iwasewase na Tokalau, sa sega tale ni qai dua na vanua ni vakaruru e dola tiko ena gauna oqo. Era sa dui lesu ki na nodra itikotiko na 179 na lewe ni vanua era a laki vakarurugi ki na veivanua oqori ena bogi. Sa vakadeitaka na tabana ni leqa tubukoso ni 85 ga na idrodro sa dola tiko ena gauna oqo, ka tawani tiko mai vei ira e 2433 na lewe ni vanua ena tolu na iwasewase ena noda vanua. Wasewase e loma, dola ki na 30 na idrodro era vakarurugi tiko kina e 910 na lewe ni vanua. Vualiku e 339 ena 18 na evacuation centres, vaka kina na iwiliwili levu ni wekada ena Muaira, rauta ni 1184 era vakaruru tiko ena 37 na idrodro. Vuqa na dau vakayagataka na gaunisala era rarawataka sara vakalevu na ituvaki ni gaunisala vakauasivi ena kena sivia na ka e vakatokai na potholes ena loma ni gaunisala. Ia ni saga tiko ga na tabana ni FRA me vakavinakataki na taro levu e koto, oya ni gauna e daumaka tu kina na draki, e vinaka sara tu na ituvaki ni gaunisala, ka mai vakilai ga na leqa oqo ni oti na kena taubi na uca. Tukuna o John Hutchinson, na vakalesi se cake ni FRA, ni tiko ena nodratou ituvatuva na kena qaravi, ia sega soti sara tiko ni vakabibitaki na kena ibalebale kevaka ena mani dede toka na kena vakavinakataki, ia ena gadrevi na nomuni veivosoti na draiva. Ki na qito, kena irairai tiko ni na sega ni vakayacora na isoqosoqo ni qito na chess na National Championships ena yabaki oqo. Dau vakayacori tiko ena itekivu ni Tiseba na sotasota oqo. Ia se biuta toka vakawawa na isoqosoqo ni oti na kena sega sara ni matata na sotasota ni World Olympiads mai Azerbaijan. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni qai rogoca kina ni na matata ni tukutuku oqo ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.